Kay manga pasad ako ari, ari ko a panogo. Na iniiza iran. Tig iyan a samanoto na skami a manga attorney na miyasigurado kami a liyawaw so sabot o, sabot kami ko Western, na miyadidalm so sabot ko Islam. Miniyawan o panathiya na miyangadadato kami. Na miyasigurado pman a maliliyawaw so democracy a di so Islam. Aya tig iyan a pakaiza na ino so the whole world, iyan na kaya doniya, iyan na kakalilidon na malilidalm so Islam. Tonaa i reason? Kiyakna paganay ron a reason na miyakalala na tiyoba. Aya pitharo na tiyoba na tpng. Kagiya inimbabawata tano na so Islam na maliliyawaw, na da pn a kotaman. Ati maliliyawaw na. Tonaa i pn a kotaman, kay ma. Na inimbawata ka so Islam na malilidalm, ka tpngan o antaa i pn a kotaman sa maliyawaw so Islam. Na sa mana kotaman sa maliyawaw, na giyoto i, aya maana niyan na titho a mimbilang a taw. Ida ba di, correct? Giyoto i sabap a so miyamatay a matatago ko kokoba na matatlo siran kagrupo. Paganay kagrupo na di niyan itharo na, "Qala rabbi irji'un." Kadnan ko, pakambalingan ako ka sa doniya. Ikadowa ka grupo na initharo on, "Rabbi la taqimis sa'ah." Kadnan ko, di ngka dn bangkit a doniya. Ikatlo ka grupo na initharo on, ikatlo ka grupo na initharo on, "Rabbi aqimis sa'ah." Kadnan ko, bangkitan ka dn a doniya. Samanoto na miyatharo oto ka grupo. Anda i pngpd a, anda i pngpd a. Giyangkoto a isa on na aya niyan itharo on na pakambalingan ako ka sa doniya. Giyangkoto a isa on na di ngka dn bangkit a doniya. Giyangkoto a isa on na bangkitan ka dn a doniya. Sii ko bangkitan ka dn a doniya. Ngkaino? Giyangkoto a manga taw a pnggiraw a di ngka bangkit, pakakasoyat ka sa doniya. Na giyanan so manga taw a di ran paganada so agama. Datar o manga lolot tano. Katawan iran a inibgay a wakaf angkaya Sahara Management. Angkaya Omar bin Salasa na seminar. Na miyangaran iran i siran sii. Maito a mapnggasto iran na aya bo a pagakong iran na oras. Na da kiran maakol ka iptharo iran, na tonaa man iptharo iran i alim sii. Tonaa iptharo iran a manga alim ai. Miyabngtan. Taman a kagiya ko moson a tig iyan a, o di tago gona wa a ginawa ta. Amor ba na wa tig iyan a piya aya na miyakaoma na so Shaykhul Azhar. Giyoto i manga tindg iran. Aya manga taw, aya darpa a manga taw anan sa alongan a maori, na wail. Wail. So sorga, so naraka na palaya dn mayaw. Taman sa aya kiyaaloya ko kayaw niyan na so ig on na mayaw, na pakiinom ko taw, na mayaw matago ko sold o tiyan iyan na pngatatapd iyan so tinai. Kaman huwa khalidun fin nar. Wa suqu ma'an hamima faqatta'a am'a'ahum. So manga taw a pakasold o Allahu Ta'ala ko naraka a tatap, na pakainom siran sa mayaw a ig, na aya kayaw niyan na pngatatapd iyan so manga tinai iran. Aya bo a minibida on a di mayaw, na matapd iyan sa wail. Kagiya ko angkanan a wail na darpa anan ko naraka a tanto a matnggaw. So sabaad a pawan, na tig iyan a katano mapiya sowan. Aka matnggaw, kna so ba maya. Ito. Aya problema na aya katnggaw niyan na pangapopopogiyan so tolan o manga taw a matatago. Allahu Akbar. Giyoto i katnggaw niyan. Pangapopopogiyan so manga taw, so tolan o manga taw a matatago. Na miniyoman on na aya pangnngkn on o manga taw a matatago on na so langon a di mipagawa o manga taw ko naraka. Oway, na so manga taw ko naraka na pinitong siran ko naraka, na oman malmit so kobal iran na sambi iran sa salakaw a kobal. Na so miyalonit ko kobal na masoson so manga tagaway, matatago sa manga tagaway. Na isa na miyatndo a kirkon na giyangkoto a di seminar. Di paganan. Ati iyan a morka na ako, o di ko bonggolan a ginawa ko. Giyoto opama. Allah. Allah. Na, na. Ikadowa, ikapd a kidarpa ko Wail. Na katawan iyan. Masii sa Qur'an. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Ito. Wail, na roo ko manga taw a di sambayang, itindg iran pn so sambayang na pphokn siran. Itindg iran so sambayang na pphokn siran. Itindg iran so sambayang na aya maana niyan na pphokn siran. O di na kapakiilaylay. Allah. Pd pn a miyaaloy sa Qur'an. Wailul likulli humazatin lumazah. Ila na ngadi pn anan. Sa on na wail, ila na wail. Wailun likulli humazatin lumazah. So wail na darpa o manga taw a di mamanipanik sa kapakasodi ago kasoroyan. So manga sodi ago so manga soroyan na darpa iran so wail. Kaw. Sa manga siran i manga pd a giyangkoto a seminar na di pakaratso. Adn pman a galbk iyan. Mataman makipagingotoa. Mataman makimbakas, mataman pphasiyo. So tiyan a amay ka matiya i ontod iran na tig iyan a andi katawan iyo a minigogosiya a mapiya i snakan. Igira magowan na ba ska i kowan. Tadwa ko si kowan, an sa tanod ni kowan. An tanod makakowan. Allah. Giyangkanan a manga taw na so giyangkoto a kokoba na misndit siran. Na gasoy siran sa doniya. Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Adnan ko, pangambalingan ako ngka sa doniya. Ka o makambalingan ako, o di so langowan a diyarairon akn na inggolalan akn. Iba na pananaroon, repentance comes at last. So kasndit na sa oriyan. Aw. Ikadowa a grupo a matatago ko kobor na manga taw a aya kiyasimba iran ko Allah na depende sa korsonada. Aya maana niyan na aon na idatol, maka-10 maso, maka-9 maso. Aya mamilian iran na aya tomoa iran ko agama na kakombong. Na pgiya totorogn siran, na kokombong siran. Wi na di siran sambayang. Ibarat opama, kna ba skano. Siran, ha? Siran. Aya tomoa iran ko agama na kasambayang. Na apiya da wakto na maridalm na abdas, wi na di pndiyakan. Aya tomoa iran na miyarat, na apiya di miya-40, na makababagay dn sa salat, ogaid na di pzambayang. Giyoto a sinombor a sinompat a mbarangbarangis a lb. Sabap sangkoto a kiyatarimaa kiran o Allah, o siran kiya miyabakaka o malakal mawt. Na inipantag o Allah so kaoyagoyag iran, na miya-rewind, rewind, miyakasoy. Ipoon ko kiyabaligid on na taman ko kiyapatay niyan, na ipantag mambo ko ipoon ko kiyapatay niyan na taman sa kabangkit sa doniya. Na somagad, somagad. Na misambayang on na pakadadakn sa taman ko Isa. Maoma so Isa na o misambayang na pranagn o Mongkar ago so Nakir sa taman ko Sobo. Maoma so Sobo na da pzambayang na itataros man a di kandala so asa taman ko Lohor. Maoma so Lohor na misambayang na makadadakn taman ko Asar. Maoma so Asar na tig iyan a ino ka Asar bo. Asar bo. Na da pman sambayang na pranagn taman ko Magrib. Illa man ghafara lahu. Inonta bo o ba rilai o Allah. Illa man rahima rabbuna. Inonta bo o ba inikalimo o Allah. Samanoto na masogat saya a badas sa badbad na mitald ko lopa sa 70 ka hasta. Na giyangkoto a ptharoon roo a hasta, piya, foot. Na kna o ba so hasta ka, na bagi iyan. Antonaa i kihasta? So hasta o Adam. Na aya kala o Adam na maporo a di so, aya maana niyan na niyaw. Ka aya karina on, aya karina on na aya mambo a kaporo iyan na 60 na 70 ka hasta. Samanoto na tlo a togo, ba sobat-sobat na 60, di ba? Opama ka so hasta o manosiya a kapapantagan imanto. So one, sawaraw a togo na 20. Na 60. Na maporo kon so Adam. Polo ka hasta, so Adnan o Nakir. Wala katatampan. Na mambo oto pman a bobori na, pamasopan o Mongkar na, mitald pman sa 70 hasta. Taman sa di maoma so isa a wakto. Na tig iyan a ino oto tomo a di dn bangkit a doniya. Katawan iyan a o bangkit a doniya na pakadakdakl so siksa o Allah. Na madidi pman a giya bo a kapmbakbakaw na di sa ba piritong ko naraka, pakainomn, pakakan na. A giya ko na manga miyamanaraka na lalakag iran a langit. Ang bida siran na, Kadnan ami, na tanto kami dn a pkhaor. Na mamangni siran ko Allah na 1000 ragon na go bo miyaoma so smbag ko pangiran. Na amay ka miyaoma so smbag ko 1000 ragon na mbagi-bagi kiran a giyangkoto a pangnngkn. A giyangkoto a pangnngkn na onga o shajarat az-zaqqum. A so shajarat az-zaqqum, kayo a zaqqum na sii mato ko loo ko naraka. Na miyamambagi-bagi kiran oto. Na sabap sangkoto a kapkhaoriyan a tanto na di iran dn pspaan na plamdn iran. Na makaoma sa bakrng iran na psringkrng. Katagin i Iblis a sii sa sold iyan na adn a manga potaw na lomalangga, manga tnk. Aya maana iyan na kikokowanan. Adn a manga sokot iyan na lomalangga pn. Na sringkrng na tig iran a biyakgan ako, biyakgan ako, biyakgan ako. Na gomorok siran pn a mamangni siran sa ig. Kadnan ami, pakainoma kami ngka na 1000 ragon na go bo makaoma so ig a paginomn iran. Na palakaw iran a langit. Kawang na mailay iran a makalimotn, tig iran oto a isa on na, karaw, adi na di makapagabog. Kapnggiraw ko na sakn aki pakapamangni, di ba? Ba di na tayo sa usi-usi, di mapasang ako ikadowa. Na aya maana niyan na kayo na makalimot a langit, tig iran na, na ilay niyo. Tiyarima o Allah so rakn. Na o na di ako na kiyamamaka-toron ako ta limot a langit na miyamakalala a orang, anda da ka mala a onta. Na'udhu billahi min dhalik. Paginomn ka i orang, na di manggoto. Na makaisa makabot na 40 ragon a kagaganda o sakit iyan ko lawas ka. 40 years. Allah. Allah! Allahu Akbar! Na sii sa giyangkoto a masa, na matomo iyan na di dn ba giyoto a doniya ka para di bo a bakbak on. Giyoto i matharo a, "Ya Rabbi, la taqimis sa'ah." Kadnan ko, di ngka dn mbangkita a doniya. Giya pn a matay a tlo, sndok iyan pn o koba niyan. Miyapgari iyan a mata niyan, ka kiyaoyagan. Giyangkoto a kaoyagoyag iyan na aya ngaran iyan na hayatul barzakhiyah. Hayatul barzakhiyah. Na sa kiyaoyag iron na mailay niyan a dadalaan o satiman a midadari. Di ron maptero i ba sakataw, ka so midadari na kna ba taw. Ka sakataw. Na giyoto na midadari oto. O di satiman a isa a midadari. Dadalaan o isa a midadari. Na giyangkoto a isa a midadari na aya ngaran iyan na aina. Aina. Sa manga ngaran rkano sa aina, na kna ba aina, ka alif ago hamza. Aina. Giyoto sa Arab. Ana wata ano. Kaka ngay a monotra na siran i Tondok, iyan Muhammad Nur. Aya ngaran iyan na si Nur Aina. Imanto a lima. Na aya maana niyan na aya i pure spelling oto na aina. O da mibolog na giyoto i surat na aina. Giyangkoto a midadari a aina. Na aya kataid iyan na law ittala'at ala dunya. O makaroon sangkaya doniya sa makaisa. Mamangkg a sindaw na katimnak na kamot so pingkatan o langit ago so lopa. So malm so alongan ago so olan. O kano da iniyan angkaya doniya. Na o sii niyan tod sii ko ragat na mbaloy, aya maana niyan na, o sii niyan tod so loda iyan sii ko ragat na mbaloy a goda tano. Na o sii niyan tod sa lopa na mbaloy a kasturi. Mamot a di so kasturi, ikakamot a magombar sangkaya doniya. Sesalay sa 99 rangkaya salay a bolawan. Oman i isa rangka iron na so bato niyan na igaga on a rangka, opama ka ska antaa miyatay. Kokombong sa kombong a tanto a bararga. Sa aya kala iyan i arga na pesaan so doniya a rag so dalem iyan. Pd on a Marawi. Na di milontang sa koto a satiman a kombong iyan. Wa lanasifuha ala ra'siha la khairun minad dunya wa ma fiha. Aya on a mailay ka oto na kebiten ka oto a sarangka iron a matatamar on saya. Na mardot, na alga na kala. Tero niyan na sii na ka masandal. Ogop ka mamorot sa ribet ka ini, pero di ka pegkelek ka. Pamamagay na ko reka o katnan ka, reka ko ngka sa den sa isuko ka na ipinggolalan. Na pangowan niyo oto. Pamorot niyo angkoto a miyardot, opama ka da ko na datar o pasbi. Na amay ka temo ko daporan iyan, bato niyan na biyanggitan iyan. Aya kagiya oto, na isa a hadis. So miyatay a mala i kasorgaan a matatangkd na datar o misambayang sa dohor. A kaimapno so koba niyan na minitapos iyan so takbiratul ihram. Na kaikop salam na biyanggitan iyan. Aya maana niyan na langon manod na bo niyan maito i sa di sambayang sa dohor a ba 5 ka minutos. Aya na kawali na 3 ka minutos na miyakasalam. Na, baka nga da ko niyo boga. Ori kaya? Subhanallah. Ibetad ko na 5 ka minutos. Miyatay so miyatay na 5 ka minutos, di kita doniya. Opama ka mali paratiyaya. Langon a giyoto na kami, na satiman a midadari, ay, o, langon niyan. Pinatingala niyan, kadakdakl so midadari. Miyapikir iyan na sii ako ko koba. Miyakagoro, "Ya Rabbi, aqimis sa'ah." Kadnan ko, bangkitan ka dn a doniya. Adn iyan kila kaya na ka, kakilin iyan sa mata miyakadakdakdakl a midadari. Di niyan kila kaya na kakilin iyan ko kasorga niyan. Mana kali matero, na da ko kano sii matero. Sa batiyaan iyan so Qul huwallahu ahad, a rads a khakorop iyan sa maka-10 a tondo-tondo, na imbaloy o Allah sa walay niyan ko sorga a 100 ka andana. Qul huwallahu ahad. Adi bo na piyanosaya tano ron, na itharo na oto na tominikiras. Saman oto alim, ay, loks. Saman oto alim na, oman na mbati. Nga para niyan, kada ko i walay. Di tanga ko na, mipananagopiya na kapapawalian, na kada ko akala. Mira ko, way, o kakorop ka. O, aya ko di kakorop i Qul hu, di korop na potol na dilaan. Ati, iya na ko na may kaya na, way kasi, pati ko karang may kapulot ino. Niyo ko iran. Nubsot, siya buti ana, na ptero ko. Nubsot, ati, ino ata. Tiyan ata na kasodan na kalkala. Aya kalkala na basta ptay ka na mapakalat ka. Tig iyan a mlng ko i kalkala. Tig iyan a oto ba. Sa niyan ba tiyan iyan so Qul huwallahu ahad na pakalat ka na da niyan mabas. Ibarat na mira ka, Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Di niyo kena ko ba na dal. Lam yalid wa lam yulad. Na, di oto kapakay. Aya kakorop iyan na pakalat ka. Qul huwallahu ahad. Ahad. Du, du. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Du. Aw, mabasa dang na tig iyan a kapakay ko na tig iyan a lima, na kasi manosiya. Tig iyan a kaya to. Na pndaw kami nga banda ka batiya sa Qur'an. Iya na labi 40 ragon na batiya ko so Qul hu na di ko taw ko pakalat ka sodan. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Pakalat ka angka mambo na sagad. O, so tig iyan ini sa slide. Qul huwallahu ahad. O ba ka on bukit na dila ka kami atas di. Barang na Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Ida ba tiyo? Tama na mga pagkakataon. Na, 100 ka andana. Mata, maka-100, maka-10, mabatiya so Ikhlas. Na 100 ka andana o lengka. Pamagantaan ka o salakaw ka sa isa ka i pamamaganta. Na mapmbalay so lengka 100 ka andana. Piyamaganta akn a riyak na aya. Adi ko katawan o palaya kano makakikilala di sa iyo. Aya maana niyan na salakaw ko tomo niyan, inipoda mangka. Na aya maana niyan na kowa kami, close kami. Na aya pn imanto. Na piyamaganta akn i Zain sa isa. Na 100 ka andana o walay niyan. Pisoro man ako mamaganta na isa pman a totolan. Na miya-100 pman ka andana o walay niyan. Miya-2 na walay. Piyamaganta akn mambo isa, miyatlo. Na sa na miyamaganta, na miyakiswa. Oman isa ka i pamamaganta na kakalot so landng akn ko naraka. Na aya kadalm iyan na ologn so mala a lakoman ko tba niyan. Na maka-100 ragon na go bo makatana ko didalm iyan. Aya katharo na kami ki Zain. Giya riyak niyan. Piyangni akn na rila. Sabap sa kota babay iyan sa para makasorga ako mambo, di ba ka alangan a kapakasorga ako, di na mo aya ki goro ami. Rila mo ska. Gay na aya ko na mapiya ka pamangnin na details. Maptharo ko oto tito. Piyamaganta ko ska. Itharo akn a mata na ko gagadi-gadi manggiya. Ira pn da kawai ro pn iyan a raro iyan sa baka iyan. Man pn a da taw sa lay pn a pakasisimba niyan ka, ay, o ba na totopang. O di na, mata na aporo-poro ikatharo. Ngoto na ba, ay, o mata o. Da ka rotop ka man. Na, katerangan a rila na ko iyan. Na miyada so landng ko naraka, na mitataros so walay niyan ko sorga. Ida ba oto? Sa maoto na pitharo i Hasan al-Basri. Si Hasan al-Basri na taw skaniyan sa Basra. Sa Basra na sii sa Syria. Giya Syria na pd ko pizaksian o Allahu Ta'ala a manga ingd a makalilibot sa Masjid al-Aqsa. A pizaksian o Allah sa Qur'an a so ingd a makalilibot sa Masjid al-Aqsa na barakna hawlahu. Giya Masjid al-Aqsa, na giyanan a Masjid al-Aqsa, na giyanan a makalilibot on a manga ingd, na barakna hawlahu. Piyakambarakat ami angkanan a manga ingd a makalilibot on. Na giyanan a makalilibot on, na giyanan i Duwal al-Arabiya ash-Shamiyah. Sham. Giyanan i ingd a Sham. Na giyanan i pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a so kababaraka ko kaoyagoyag iyo na sii misisindit sa Sham. Na o mbabarakat so kaoyagoyag a Sham, na mbabarakat so kaoyagoyag iyo a manga omat ami. Na o di mbabarakat, na di mbabarakat so kaoyagoyag iyo a manga omat ami. Sa maana niyan na imanto a mabibinasa siran, sa kabibinasa siran kiran a manga Yahudi na mararasta tano mambo sangkai intiro a doniya a manga omat o Muhammad. Ya Rasulullah, na sii ko masa a pkhaori, na pkharididg so manga pagtaw. Tonaa i sowaan ami? Alaykumus Sham, alaykumus Sham. Wajib rkano a somo kano sa Sham. Wajib rkano a somo kano sa Sham. Okay. Ya Rasulullah, na sangkanan a masa na pitharo ka adn a grupo a Taifa Mansura. Aya maana a Taifa Mansura na grupo a tatabangan o Allah. Grupo a tatabangan o Allah. Ya Rasulullah, na anda anan? Sii ko pkhaori, tig iyan a sadn sa kasasangoran o basa a pana o manga Yahudi na a manga Muslim na ron kano ron ka giyoto i Taifa Mansura. Imanto, sa kasasangoran o pana iran. So tano, so giya Palestine. Giya Palestine, kasi ay manga pagdapa-dapa. Ino so tano siya five words. Na ba pana? Ida ba? Subhanallah. Pagaan tano so thotol. O, aya so mas na pwede. So sakn na riyari ko. Na inipmaana ko ron. Na giyangkanan a manga taw a da paganad na aya mapiya i mbto kiran na ilang a taw. Ilang a taw. Milang. So katawi kiran. Giyangkanan a manga taw a miyaganad na liyagola kiran so miyasowa iran. Riyompangan iran, kapiya mamilian iran sa sabosab i pagairon o rk iran on, sabosab i pagairon o baya ginawa iran. Na bilmat a taw. Na giyangkanan a aya maana niyan na miyatay na, miyasold a, miyapamangni niyan a bangkit a Kadnan a doniya. Ka kagiya miyasoat iyan so Kadnan iyan. Na giyoto i bilang a taw. Bilang a taw, bilang a taw, ilang a taw. Ida ba oto? Bilang a taw. Katawan i bilang? Miniitong. Miniitong a taw. So bilang a taw, na giyanan so ininggolalan iyan so kababaloy niyan a taw. Ka aya taw, na aya pakasalasal a kiyaadna ko taw na pmompiya. Giyoto i pakasalasal iyan. Tig angka ino oto pitharo a alim. 2,000 ragon a kiyapagingdi ko doniya na aya miyagingd on na manga jinn. Aya pmbtowan iyan on na isa a adat. 2,000 ragon na miyagingd sii na jinn. Minirsik iran dn mambo na pila. Ino giyangkanan a pila na di mapiya o pmbonoa. Igira a kowan na pd na pndas pn na pd i tngod i kasokowan o manga taw. Ka 2,000 ragon a kiyaona iran sa doniya di ska. Di so manosiya. Sii sa Qur'an a Suratun Naml. Sura a pila. Na di ngka dn matoon sa Qur'an i ba na sura on a parangka. Suratun Naml. Ida ba oto? So manga jinn sangkoto a 2,000 ragon na miyamono siran. Miyaminasa siran. Miyandaksa iran sa rogo. Na inadn o Allahu Ta'ala so taw. Katawan iyo man a kapkhabatiya sa Suratul Baqarah. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Oway, tharo o Kadnan ka ko manga malaikat a sakn na magdam ako ko liyawaw o lopa sa khalifa. Na antaa i inadn iyan a khalifa? So ama tano a Adam. Ino oto aya pd na pitharo iyan a khalifa? Aya pakapkhasn sii ko di maminasa. Ino oto khalifa? Mbaloy na olowan. Ino oto khalifa? Mbaloy na dato. Ino oto khalifa? Mbaloy na tomanor. Ino oto khalifa? Mbaloy na nakoda. Sa pman a riyari ko a panoro na giyoto dn i igira di ko di pakapd sa para sa leadership. Na giyoto dn i di ko di pmaana. Mbaloy nga dato, ino dato, isa ko da madato na pgto, na kay madato na dato. Ka di magto, kaya manga na piyasortiyan na miyaosar iyan a para ko manga ndatoan iyan. O bo na mailay ko da madato na di magto, na kay madato na mito, mimbolay a magic. Na kna ba dato, kaya ngaran iyan na mto. Ikadowa a maana niyan na olowan. Tonaa olowan? Oto a khalifa. Tonaa oto olowan? Olo, sii kano ako olo. Tabiya ko kano a manga boy kano. Pati a bida tabiya na isa sisi, kaya bida wala iya. So aya maana niyan na manosiya, mama, na aya isa a pmbabaloy niyan ko manga bgo a taw na so kataid iyan. Na so kataid na aya pagilayan on na giya olo niyan. Na ba sii pagilayan so kataid sa pamosoan. Na ba sii pagilayan so kataid sa palo. Ha? Giya paras iyan na roma, na anda matatago paras? Sii ko olo. Tonaa i maana oto? So olowan na aya bontal o pagolowan iyan. Yotos. So olowan na aya bontal o pagolowan iyan. Igira mambo a pagawidan ka, malo magep, bibita ka. O malo pangapn, posa iyan ka. O ba tanto a pangapn, na nga bo. Pagi po oto o olo. Na ba piya giya oto a piya man kawa saspe a saging na ipulid a minagay chairman. Apiya, di ba niyan mimolay a chairman, aya pn manga tiyo sa warasagi. O manga ala, na osto. Aya maana niyan na kalsada na, aya bo pagitan iyan na, o kaolo di sa, isa ka, dowa ka, dowa tlo ka, pat ka, sakrat, na miyada angkoto a kowan, di ka ptharoa ko dato ka. Tapo aya kna kaolo angkoto a pat ka sakrat, di ka da problema. Amay ko na ba tanto a pangapn, apiya ka pakatatay na sa olo, na pagito oto, na kaya mo, tindi ka kaya olo. Asal aki a mangka sa mibat ko di orakn na para migibaya, na di mo tawan sa tlo. Giyoto i olo. Na aya olowan na magoto sa mapnd. Na o di niyan bo oto a so mapnd o pagolowan iyan, na ba olowan. Eko. Nakoda, tonaa i nakoda, sii ko ako koda. Tonaa i maana oto? Basta a mabaloy a khalifa na aya koda o madakl a taw. O adn a pag-ospital na so trak iyan na ambulan so madakl a taw. O adn a imbntl na so trak iyan na aya kda o madakl a taw. O somataw sa darapanan, isa ko da makowa so bar na lalayon so somataw sa darapanan. Na aya maana niyan na service so manga mujahidin so trak iyan. Na o pkhuruj a taw sa tlo gawii, odi na jawla intiqali, di bo mati, na service so manga tabligh so trak iyan. Na o pseminar a taw a so manga ulama na so siran sa piyagapo na da kda iran, na service so manga ulama so trak iyan. Giyoto i nakoda, koda, koda o pnanakoda niyan. Na amay ka di iran bo kakoda, na skaniyan bo i koda. Kna ba nakoda? Aya taman a mibthoron na nakoda a tarakoda. So, na matao a setor, na aya koda sii ko kasetor na bibid so lakaw niyan. Na di pn khatotopan. Basta a koda na di khatotopan. Na o pn mabaloy a tarakoda, tomaaba ka dn miharap ka sa di sa baka magoda. Ikapd a maana a khalifa na tomanor. Antonaa i tomanor? Basta mbaloy ka a khalifa na ska i pamamasad sa rido. Salday sa ginokat na sold sa pthanor. Kna ba sold sa di khatanor. Ati pthanor na kami di khatanor. Sold sa pthanor. Dapat eh. Anda ba ito a manga dato tano a pamamasad sa lido? Adn. Pero ano ba ito, maka, ano ba pamamasad ka, kung di masad. Ano rin masoso a problema niyo sa? Aya mana problema na dami o, aya na sikuan. Na di masad, ni sekalian di pamamasad na, aya pun mana sopo. Ibarat oto opama. Sama oto na ba, tomanor. Ka aya ngaran iyan na gomokot. Gomokot. Odi kna, ba tano poporan na amay. Apa sa dako? Khalifa! Khalifa! Antaa oto a khalifa? Na aya khalifa na so Adam. So kiyaadna ko Adam na matain so Adam a di so Hawa. Ilay ako niyo mama, aya kapipikiran iyan na ba matain. Piyanola di so niyo mama ba ina di perang so mama matain di so Adam. Ngayon, na aya man ini so Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sabnar a inadn ami so manosiya na sii ko dn a rpng iyan a mapiya a bontal. Antaa oto a manosiya? So Adam. Ino so karoma niyan na sii libat sa lawas iyan. Lagid i kapakaampl so mama i bo di pagintaw da a babay na inadnan sa karoma. Na anda bo na oto a karoma, sii sa lawas iyan. Na aya katharo o manga kadalagan na da dn bata sa pamosoan ka ba mabaloy a sasangkoda o mama so karoma niyan a babay. Da mambo bata sa lagas sa olo ka o bo dn a pakitengad so karoma niyan a babay. Aya bo a mipenggolalan na sa kabaya iyan. Lawan a miyasogat a katao si karoma niyan a takot sa asawa. Aya bo na manga na, yes, ma'am. Yes, ma'am. Antonaa i mapiya? Antonaa i sitong on ka, ma'am? Adn a miyakaisa a di rpaan ako, di ko pribata on na bo na si. Na miter na mata na. Sa na kiya tig iyan a lima na sabap ko da. Tomo na da problema. Na sosokay akn. Na sii akn pakititandingan sa karoma ko aya. Sa di ko dn katawan o pira i pkhasold sangkoto a iti niyan. Ay, iti man oto, para tig iyan na kabola. Igira mambo i manga pasal niyan, so kay igira na pagagmo ka. Na, kiyada ko dn sa ginawa iyan pagagmo. Kay da pira ka. Astagfirullah. Ino ari so mama, ay ino mama so mama, kamama sa mama ilay, na ino babay, so babay, kababay sa babay. Anda inadn so, anda ginawa so Hawa? 6 saya a gosok, 6 saya a gosok. Da saya libat sa tambar saya ka baga a obay niyan. Libat sa tambar sa biwal ka poso a obay niyan. Ka an mabaloy so karoma a sii makararani ko poso na pkhasaonan sa minorak ko baw niyan. Ito. Ito i sabap. Asar na pangangawing ako mampanoro. Ya, lisensyado ako sa PSA a pangangawing. Na aya maana niyan na kna ba akn oto kowan, pitraining iyan. Inibgay akn oto a PSA a kowan. Honor. Na sakn i di makaplecture ko manga pangangawing a manga alim. Na isa dn a recommendation akn a resign, basta a ptolatolad so manga taw, a rk so kiyawing, sii niyo pakaontoda so babay sa diwang, tampar sa diwang. Kagiya rk a Islam. Tatampar sa diwang. Ino oto? An marani ko poso. Tatampar sa diwang. Ino oto? Kagiya roo man si libat sa gosok sa tampar saya. Tatampar sa diwang. Ino oto? Kagiya an milalapogot so kawanan sa kipmaratabat iyan on, o ba na magagaw ron na milalapogot a kawanan iyan sa aya maana niyan na kipmaratabat iyan ko karoma niyan. Taman sa sii ko tarik i bagoy ma, ibarat opama na si Zaid, na skami iti, makatitapi, na monto kami a datar iyan. Na o makaoma si, tabiya ko, makaoma si panoro a gomirawa. Alim, mapipiya ginawa niyo, matay da giya warisan ka ini, na khasala. Na ino niyan oto di indodowdow niyan, ka aya pakaontod ko sii, aya ino sii makaontod kami titapi. Amay pn a aya pakaontod ko ron na babay akn, di na ina akn, di na piyas, kna ba ko karoma. Na miyakaoma pman si panoro na gomirawa, alim, mapipiya ginawa niyo ko sii karoma ka. Na di mambo khasala. Ka kagiya, ino akn oto pakaontod angkoto a babay ko darpa a karoma. Ha? Ogaid na opama ka sii ako ba akad na sa kawanan. Na o adn a domoon, na di ko makaparatakan. Ka kagiya so komakan sa kawanan na kna ba karoma. Kaya bo ito. Na rka Christian right na sa kawanan. Na rka Islam right na sa diwang so karoma. Aw, diwang. Sa na igira na giyangkaya darpa na psida. Alay, tolad-tolad tano. Di akn oway. Amay ka pakaoma ko na, tig akn a piro, tolad ako, na da sa tig akn a pangni ko. Apiya sa, di bo ako kapakasa ko tolad na akn a no. Ano man eh? Sii nga tampar sa diwang a karoma ka na, no. Iti amay ka tolad-tolad tano, mala tampar sa kawanan. Tig iran a, o, di do makalotang, siya din, na da niyan a bisa. Pagaan tano so botol. Miyaadn so Adam ago so Hawa. So kiyaadn a kiran, na aya maana niyan na miyakasopak siran sa balaw. Iga tano ta balaw. 50,000 ragon a da pn na ko doniya na kepolo na oto. O da oto masopak o Hawa ago so Adam na di siran kolog sa doniya, na di siran makapagintaw sii. Ka roo siran matatago sa sorga. Miyakakan siran ko kayo khuldi. So kiyapakakan iran on na inibgay kiran a punishment na inodop siran sa doniya. Katawan iyo, sii ki ini Adam na sii. Aya kakalin da totol na sii miyaolog sa India. So Hawa na sii miyaolog sa Palestine. Giyoto i miyasowa iyan. Na ino mimbaloy a aya pd a ingka na mala na giya a Hijaz, ka roo siran miyakatotol. Lomiyan so manisa, na kay siran bo i taw. Igira opama so Adam a karoma ko laya Hawa, anda ka matatago? Tig mambo o babay na o Adam, anda ka dn matatago? Na kagiya ko mati a kapdalakaw iran na miyakapagolalan siran. Siyabot ka miyanolo isa so lagam o isa. Miyalalag so kiya so taw ko kiyakarangan iyan. Kay makatotol siran, miyakakilala siran. So kiyapakakilala iran, na miyakanggasa siran, na somiyold siran. Na aya kiyakasosold iran, na miyakamagatos ragon, na kapnggoro kiran ko Allah. Giyangkoto a gawii a kiyapakatotol iran, na gawii a kakilala iran. So darpa a kiyatotol iran na palaw a kiyakilala iyan. Na aya ngaran oto sa Arab na Yawmu Arafah, sii sa Jabal Arafah. Yawmu Arafah, gawii a kiyakilala iyan. Ikasiyaw ko Dhul Hijjah. Ikasiyaw. Jabal Arafah. Palaw a kiyakilala iyan sa Jabal Arafah. Na pd a pati niyo man a miyakamagatos ragon na somosold siran na pamangni siran sa rila ko Allah. Na ikamagatos ragon na go siran bo rilai ko Allah. Miyakaoma ka ummat o Muhammad na sasalongan a isold ka roo. Sasalongan a kna a ba ka sosold ka, tomitindg ka, o monto ka, o miiga ka, na sa roo pamangni ka. Sa mota okop sa Arafah, na sasalongan na rinilaan ka sa datar o kiyarilai ko Adam ago so Hawa ko miyakamagatos ragon. Aya problema na para na aya na miyakaokop na ba siran misilpi. Wala pn a miyakatotol na tano sii. Anda, mapipiya ginawa niyo sii. Anda i pmbariro. Anda i. Giyoto na oras oto a miyakaoma ka ko pitharo o Nabi a Al-Hajju Arafah. Al-Hajju Arafah. Aya kapn i haji na kaokop sa Arafah. Kaokop sa Arafah. Ino oto? Na makaokop ka sa Arafah na makatarimaan o Allah na makaoma ka na datar o aya rka kinimbawatan iyan a kaadn na lambot sangka ko Allah Ta'ala. Ida ba? Giyoto i Adam ago Hawa. Mimbabawata siran na sktano. Sabotn iyo so pagistorya ko kagiya. Aya miyagintaw sangkaya doniya na manga iblis, manga jinn. Miyaminasa siran. Miyadn so Allah sa taw, inikoreksyon kiran. Samanoto na aya pakaasal o taw na mapiya. Basta taw na mapiya. Na opama bo aya taw na mapiya. Na amay ka dn na kaitongan ka, na ilang a taw. Miyailang ka a taw. Amay ka sasabotn ka so mapiya na rorompakan ka. Amay ka sasabotn ka sa aya maana niyan na marata na di nga bo di nggalbkn. Bilngat a taw. Bilngat a taw. Amay ka songkad na kapiyapiya so inisogo na inisapar, so inisogo na inggolalan ka, na so inisapar na isapar ka, na bilang a taw. bilang a taw. Na aya basa Arab iyan na muhsin. Muhsin. Allah. Giyangkoto aya maana niyan na muhsin, bilang a taw na kapakapn a ipthoron na alim, matao ko btad iyan. Na giyangkoto a ilang a taw na jahil, boda, di, ngailang so kaoyagoyag iyan. Giyangkoto a bilang a taw na mutajahil, di imbobodaboda. Katawan iyan dn a inisapa, na di niyan imbodawda. Aya datar iyan opama na giyangkanan a manga taw a di ko katawan a di iran pakaokita a dalil i kapnggalbka iran ko galbka, isapar iran so mapiya a kinggalbkn sa poon mambo sa babay iran sa wangatoan so sawawa i dalaton. Giyoto man i problema. Siya bo tano to. Sa maana oto na miyapnal so answer iyo kagiya. Anda tano pmangpd? Bilang a taw. Ya Rabbi, aqimis sa'ah. Kadnan ko, katindgan ka dn so bangkit. Na mamatay tano a datar oto, na maya matindg so bangkit, na oyagn tano o Allah, na mapipiya ginawa tano, na sii tano niyan tatago, ko masisipti tano. Katawan tano na di tano ron kapd sa bangkit. Na pkailay tano a kapnggba o Allah sa doniya. So, kami a malo makakowa. Na aya pitharo o Nabi na, kapakay a tig iyan a manggolawla. Tig iyan oto, sadn sa midway rkano. Sadn sa midway rkano a rk sa aya maana niyan na makasabar, na timbang a miyashahid sa lalan ko Allah Ta'ala. Igira man iyan i rampn. Giya. Na samanan na giyanan i maolawla. Giyanan i mambebetad. Na giyanan i mambebetad. Na sii tano ko bilang a taw. Kna i manga taw sa isa bilang a taw. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard. U'iddat lil muttaqin. Pagoragoran iyo so kapakalidas ko naraka, nago so kapakasorga. So bo so sorga na so bo so popn iyan. Giyangkaya ontodan ami ago giyangkaya sisay, ago giyangkaya Di panoro, paminta ko Allah, pangandakn o Allah so datar iyan a somosuporta sii ko datar iyan a manga galbk na full support. Oway, na samanaya mambo na di sii kapinda sii na sii a manga masanda ba, di ba panamar na panagontaman o wata na miralag so na goma. Oway, na aya maana niyan na giyangkaya ontodan ami a lamisa. Na giyangkanan a pkhailay niyo a iporo na taman sa aya ngaran iyan na lendo. Giyangkaya iporo na taman saya na aya ngaran iyan na popn. Na English iyan na weight. Na aya kon a kasorgaan roo na so bo so popn iyan. Da dn miropa so lendo niyan na so bo so popn iyan. Na ipoon ko lopa na taman ko ikapito lapis ko langit. Na giyoto i popn iyan. Sorga oto? Yes. Antaa i kinagaro? So tano a bata-bata. Pamagsopa sa Marawi. Antaa i kinagaro? Aya bo kinagaro na giyangkaya pamagsopa ko Marawi, ago giyangkaya Madaya, ago giyangkaya maana niyan na tinindg iyan oya. Sii sa giyangkaya, no, no. Moriya tawi ba? Ago giyangkaya tinindg iyan oya sa pagagolo ka. Ago giyangkaya, antaa i kinagaro? Aya kinagaro na ska. Na ba na pd ko. Apiya so magari-ari, na ba rito ko. Aba ka niyawa, siya ko tiyompar sa kalsada ka sa kanya. Di mabuo aya. Kaga sa iyan. Isa na tampar sa akin, na di ko iyan panonoan. Na giyoto na sa timan a kasorga na aya ko tiyompar na sa taw. Tig iyan a antonaa i kasorga. Na so adn a karoma niyan na iniginawa niyan sa doniya, a sii iniginawa ko paratiyaya ko Allah, na dowa kasorgaan, kasorgaan o mama, kasorgaan o babay, tharo ko a pakandai iran i ona. Ka an iran mitataros so di iran di kaginawa sa doniya. Ko ago iran a karoma, pamilya, na an siran mitataros, an iran mitataros ko sorga. Subhanallah. Lagid o iporo-poro i Jamal Abu Kunab. Angkoto a kisasandang siran ago so manga karoma iran. Sa aya maana niyan na masosonor siran ago mapipiya i ginawa iran. Muttaki'ina 'alal ara'ik. La ilaha illallah. Antaa i manga taw? U'iddat lil muttaqin. Giyanan a manga taw a pithiyakap san na so panganay kalk ko Allah. Di siran man oto a, di siran man o Allah, na inisompat iyan on. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra. Manga taw anan a siran di inggasto sa lalan ko Allah. Sarra, ko kadalk, bodi kiran. Wad darra, go sii ko karark, gmi kiran. So Mranaw na bgan ka sa inimbaloy ka, pamangnin ka sa para ko inimbaloy sa masgit. Migay. Miyakaoma so isa, di mambo inimbaloy sa masgit. Ati siyombali ako saya, na sombali na ako saya. Giyoto i ibarat a. Na giyoto na, taman sa, adn a katodog iyan on. Na pagogopn ko langowan a di nggastoan sa lalan ko Allah Ta'ala. Yunfiquna fis sarra'i wad darra. Kna ito malo, wal kadhiminal ghayz. Go pmaggnggn iran so manga otg iran. Katawan iyo a pd so rarangit a otg. So rarangit na sagad. Miyakadakdakl tano a marangit. Ogaid na sa miboon iyan na miyada. Na giyangkaya otg, pnggargara ko rarb na mondas na miyada. Giyoto i bidaan iyan. Otg. Ikadowa ba sa otg na riit. Aya Arab iyan na ghayz. Ghayz. So rarangit na ghadab. Giyoto. Wal kadhiminal ghayz. Go pmaggnggn iran so otg. Wal 'afina 'anin nas. Go manga ala i maap ko manga manosiya. Allah. Katawan iyo man a sikreto sa doa. Milalangag iyo ini. Manga an oto so sii sa kaposan a Surat Al-Baqarah. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Pwede ko mag-ulit? Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Giyanan na tlo a doa. Na maapi kami ngka, rilai kami ngka, kalimoon kami ngka. Na so Nabi na igira niyan i doa so miyatay, na sii ko gona sa mata niyan doa. Warhamhu waghfir lahu wa'fu anhu. Kalimoon ka skaniyan, rilai ngka skaniyan, maapi ngka skaniyan. Antonaa i mbidaan o rilai ngka ago maapi ngka? Antonaa i mbidaan oto? Na aya mbidaan iyan na o rilai ngka. Aya o rilai ngka na inirila ka na sisii ko listan. Inirila ka na tatarima ko. Siya ba ito? Na aya o wa'fu anna, odi na maap. Na inimaap ka, na inirisa ka piyakalipatan ko. Tarotop na piyakalipatan ko. Para di na so para. Giyoto i wal 'afina, wal 'afina 'anin nas. Manga ala i maap ko manga manosiya. So aya maana niyan na rata a ginawa iran na kna ba iran na tatago. Ka pinasiran on, delete, erase, giyoto i afu. Giyangkoto a ghufran, na karila ogaid na mililista pn. Giyangkoto a afu, na karila a da dn a lista, piyakalipatan. Sii giya i Alim Bashir Manalao a goro tano oto, miyaona a gobirnador. Miyadowa kami sii sa Iloran. Di kano miyakalipatan. Pitharo iyan. So tig iyan so taw a pangapiyaan iyan so parangay niyan na mbilang a taw na dowa-dowa. Sa ramagaga niyan na kalipatan iyan a dowa ini na miyambilang a taw. Di ko manga taw a taw a taw. Tig iyan a pangalipatan ka so ininggay ngka ago miyakopd ka. Irisangan. Na taman a karatan o dn man a pakaoma so masa a mapnonong ka. Ikadowa na pangalipatan ka so miyanggalbk rka o pd ka a marata. Taman a karatan man a pakaoma so masa a siyopan ka. Na ini dalil iyan a manga katharo o Allah. Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Aya kano pamalabalan ko i gari niyo ko taw. O kokoman iyo na di niyo pakalipati, di niyo tataroni i gari niyo ron. Aya na kokoman iyo na so author. Pakalipati niyo so gari niyo ron. Pakalipati, da dn a pama background a manga rata i gari niyo author. Giyoto. Ka giyoto ko niyo kapakapinturan ka. Ati o Allah. Tonaa ka pitharo a kagiya di nggasto sa lalan ko Allah, na ito kararag ko iyo kararag niyo. Panganggilan iran so manga otang iran. Manga maap ko manga manosiya. Giyoto. Pipno o Allah so katharo iyan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Na so Allah na pkhababayaan iyan so manga bilang a taw. Ilay niyo man oto a pitharo iyan a muhsin. Wallahu yuhibbul muhsinin. So Allah na pkhababayaan iyan so manga bilang a taw. Subhanallah. Malo tano ron ilay ka di tano. Anda tano ron pesan. Na, tonaa i kita a bilang a taw. Inde mangka so kalilintad. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Aya pitharo a Muslim na ililintad o manga Muslim a dila iyan ago giyangkoto a. Ida ba tiyo? Pwede man di siya sa pitharo a manga, sa lawan o pitharo a manga iyan. Ha? Na madi kano na giyoto a hadis iyan. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Aya Muslim na so ililintad o manga Muslim a dila iyan ago giyangkoto a. Ililintad o manga Muslim so katharo iyan ago so galbk iyan. Giyoto i maana oto. Ida ba? Opama ka di ililintad o manga Muslim a dila iyan. Ka aya di niyan di matharo na ba dn pkhalpo o angkoto a kapkhamaratabat o manga Muslim. Opama ka di ililintad o manga Muslim so galbk iyan, ka di niyan di manggalbk na ba dn pkhalpo o angkoto a kapkhasanpara o manga Muslim. Na aya iptharo na ahlul fitnah. Aya maana niyan na pamilya o fitnah. Na pitharo o Rasulullah, "Al-la'natu na'imah." So aya maana niyan na morka na totorogn ko pagltan o langit ago so lopa. Na sadn sa pokaw iyan na pimorkaan o Allah. Sadn sa pokaw iyan so fitnah a totorogn ko pagltan o langit ago so lopa na pimorkaan o Allah. Hadis oto. Ida ba? Sa maana niyan na kapakay man a pamikiran iyan. Sii ko 24 hours na to, aya bo niyan ba to na totorogn ka, kn ka, go soti ka, limpiyo ka. Mangaliyo na anda ka miyosar na. Kampidang a taw, o kapagidang a taw. Kampidang a taw, sakabaloy ngka a bidang a taw, sakabaloy ngka a ilang a taw. Odi na bidang a taw. Pitharo o Rasulullah, o, pitharo o, hasibu, Umar bin Al-Khattab, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Pamangitong iyo na ginawa niyo, o da rkano pkaitong. Pamangitong iyo na so sakn. Personal akn aya. Na sakn ko pamangitong ako sa idad akn aya na. Pangninta ko Allah a di ako mablag ko bnar. Na aya paratiyaya ko na pananamanamaran ko a sii ko matatago ko bnar. Oway. Ino ako pn man da pakisokay. Kabkl ka ko ba ako bn parantay. Asa bo sa tomo ni Zainab ka ko na so kaya ka na way, na way, na way. Dapat. So mga friends sa Facebook, na way ko ka da apa ang site, na miyakaisa, miyaka-site ako na piyanood ko, pulutol ko ka na pulutol. Giyangkoto a sakataw a mama a miyatay so aso niyan, na sii niyan inilbong ko makbara o manga Muslim. Sii ko sementeryo o manga Muslim. Sii niyan pn inirmbang ko manga ulama a miyamatay. Miya-trending, miyakowa totol. Tay, laka na mama. Aya pn a miyatay na aso. Na sii niyan pn inirmbang sa manga alim. Kiyaranitan so kali. Aya pa so minyo. Sa di iyan a kakisominyo na matag da paoma. Na timotimo kan. Mayan mo na siya kan, ha? Pakatana sa mata, oda mata niyan na tinudo niyan. Katitila niyan. Aya timotimo siya, miyakaoma skaniyan. Makaoma, babalak niyan na Iniso niyan, tero ka na, pangari na, mapasad ka na, tero ka, mitero so kali. Mapasad-pasad na tina, to kami apasad. Ginawa. Na tina na manari kali. Siya ko minilbog so aso akn ko lbong o manga Muslim. Na siya ko minilbog ko manga ulama on. Ha amanat iyan rananan. Pitharo iran a tig iyan a so akn na Kadnan, dato akn na o ko na ko matay di ska. Na o ipagamanat akn ba siya ko lbong o manga Muslim. Na siya ba pn pagoway ko manga ulama niyan o ba. Tena. Ba di kamuti na, ba di tero ka na miyagamanat. Anda miyagamanat a so. Tero ka na amanat iyan. Iya, pitharo ka na pagari na maka. Kay so ko amanat iyan, na pitharo ko a dowa so amanat iyan. Di na to kay kado. Na tig iyan a miyakami ko na ko ka na pinisoman ka o kali. Na sobra ka sa 100 a dinar. Na bo iyan ka sa ka o na sii ka pimigay ko kali. Na katii tig iyan so sobra ko. Amanat o so. Na ito mama. Na ito mama. Allahumma arham qalbahu. Ya Allah, na kalimo na so, ya, ya, ya. Waghfir lahu. Kurilai ka. Wa'fu anhu, wa'fu anhu. Waj'al qabrahu rawdah. Kurilai ka so, ya, sorga. Ida pn. Aya bo a kiyaaloy o tindg iyan na kay makailay sa sobri. Kay da sobri ron na, ha? Na so kay pa na sobri na Allahumma, Allahumma. Niyan lakat so kapagitaw da taro. Odi kaya? Aya man manga tutu na tano sa mama. Mailay iyan so maoraora na pamamsadari. Oway. Amay ka aya kapagtindg ka na katakatawan ka na bnar so tindg o pd ka na aya bo di ngka ba kariyo na ipkhalk ka si mano. Mapasang oto. Odi na katakatawan ka na ribat. Na pagayonan ka, na di aya kakiriyo ngka na ipkhalk ka si mano. Ah! Omo ba ka miyarapas. Iyo di putol sa ilang a taw. Ida ba? Na toos ko nanan sa kagaan a kambangkit sa doniya. Maito nga makambangkit sa doniya, na pakalalatan ko so fitna. Pakalalatan ko so fitna. Na aya pinakamala a fitna, na babay ago pirak. Babay ago pirak. Giyoto i pinakamala a fitna. Oway. Na aya masa, aya masa skaniyan. Skaniyan sa aya masa. Allah. Ino skano na samaya na miyangalidas skano, insha Allah. Kagiya di niyo di paganadan so agama. Ogaid na aya kadakl i, wa so kadakl i, kadakl o manga babay a di magalang tonong sangkai imanto. Da galbk iyan a di pagasasar. Katawan iyan a pagailan tonong. Sige, ino ako tonong. Adang tonong. Aya maana di mamagalang adang a sold o tonong. Kapag-assessor, sii na ko assessor. Assessor na aya ngaran o apo-apoan o manga shaytan. So assessor. Tig o ngaran o assessor. Iyo. Matang o ka opama ben tolan seminar a tawaya. Na apiya pakasakil o tak pakasahara. Na di siya pamisotaw. Matang niyan. Na di miyatang a manga pedang. Miyaakal siran o fitnah. Miyafitnah siran na niyan. Allah, sa gawii na madodowa kami ki Asgari. Matang na sa na, si Maki Asgari na yari. Ila madodowa kami na, si Bono sa mata kami, kokorangan mo ito na sa sistema na sipat. Di pakanonot. Na maolog na poso ka, di kira di mag-istorya na, pakabilib ta sa mata manga kowan iyan. Ngaw da niyan di ka tero a. Been na onaan o kiyapakambabawata ka sa alim. Tig o manga taw a, ino oto a alim? So seka na miyakadakdakl, adn a trak iyo a tlo, pat a trak iyo. So alim na adn a trak iyan, adn a mamagay na pidikal. Ogaid na o manggawii na adn a trak iyan a iprapito na bidabida. O man i pitar na salakaw iprapito na trak. Miyakapagda ko mbarang-barang a pagda. So, mininga ko, di na sa na piyakaro, na miyakakaro. So karosa, kato di so karosa. Soto iyo kena karabaw a da a ba niyan tayra. Kabod na dowa roo a bentong. Na di, ano ba, di so iyo na tayra. Na di, ano karosa. Na kakaros niyan bo na kalasan. Na maka niyan a pagda kami ron ki Alim Taha. Landok. Isa ko todo kami ko koda sa dawa sa iga-iga. Abso kami sa tongkol. Kahanda ko rin ko da bang diran niya ko panangkolan. Na ito ka piyang na yang mana niyan na mga doksiya diran. Iman. Na sa oras ko wuli. Na paglalan ni Japayawan. Na tama sa tongkol. Why? Na. Bunda ko ito, alim niya pagda sa karosa. Iya, kito apan. Alim, Asgari. So, tig iyan so wata ka, na apiya antonaa i bontal iyan. Na asar a maapas a makapagimam. Na apiya aya na makalilini iyan a sogotan sa doniya. Na paratiyayaan iyan doktor o wata ka a imam. Biro Allahu Akbar, na miyakaroko. Sami Allahu liman, aya datar iyan opama, na so, si Sudais, ibarat, Imam sa Haram. Na aya di imanay hadi na presidente, minister, prime minister, secretary lang, senator, na makaoma ron na, sanda pitharo o Sudais na, Allahu Akbar, miyakaroko. Sami Allah, miyakaroko siran. Pamamili ka dn sa inanti san a attorney, inanti san a doktor, ka di ron khapakay a imam. Ha? Di ron khapakay a imam. Na ito iyan ron. Na tig iyan a attorney, na kaya mi-research, na mimbaloy a alim. Di ba? Di ko di tharo na opama na matag iyan pakambida angkoto a research, so, kaya na di opama. Na mibibida on dn so manga ulama. Na giya pagosiyatan iyan a manga maestra. Ito manga doktor. Ito, pasal na tig iyan a sama oto alim, na datar dn o miyapikir ami, na siyog so kowan ami. Giya manga pitharo a da panagay a doktor ko a, kiyapangaran ako mambo i late Ambassador Abdul Ghaffar Barki Adolfo. Miyatharo a sama na alim na. So miyasowa ami na attorney, na so miyasowa iyo na kapamagulama, na miyasigurado na madididalm so agama sa poso ami. Madiliyaw na Philippine Constitution. Eda ba? Masakit. Sakataw a mama, pagolog ko naraka. Na siya po ato manga malaikat na iran on kinikipelan, tig iyan a miyakan siran sa sowara. Kasoy niyo, kasoy niyo. Minikasoy. Ya Rabb, antonaa i gii niyo? Makasold kami sa sorga. Miyaala man a idosa. Tig iyan a imanto na pagolog niyo sa naraka na pmbatiya o wata iyan so Qur'an. Na di patot ko Allah i ba niyan kolga sa naraka so aya maana na wata iyan a miyababagay sa doniya. A di niyan tharoon a makalipos so Allah Ta'ala. Subhanallah. Aya osto na manga da panas ka bo ko kakawiyagan. Iya, ino, kena ba aya mapinggil mo? Ka aya pinggalbk ka na doniya, doniya, akhirat, akhirat, na so manga pd ka na doniya, doniya. So tig i Bapa Faisal, siya o manga tablig. Tig iran a pkhararangit so manga taw, ka kagiya igira mikoroj kami na, iko na maanggr kami, iko na. Akhirat, akhirat. Tonaa i mapiya i sbd on? Tig iyan a tharoa niyo kiran a mipndao kano na akhirat, ka idn na sabot iyo. Piyakalipatan iyo. Na di miya kano mipndao i doniya, ka expert kano ron skami. Di kano mipndao i doniya, expert kano. Na aya di kano di matharo na akhirat ka lagid aya kano gantapan. Dapat i korek. Ata dapat tama. Mura imanto na hirap di kelas sa kapangsiya. Iya, mura terang untuk jadi. Ari niyan na oto, ya, isa. Na pala na di kelas, amay ya, mana isa, na magiga kami sa wa. Ko patero diya kena na biyasa pa niya kasi na. Tagiya di niyan na, alhamdulillah, ka kataya a kiyasopat man so manga idad tano, di na kiyasopat tano so omor. Iko manga taw. Kagiya, sa manga na ipoon ka o tiyano na ka na taman imanto, na miyakalbos so omor ka. Ogaid na ipoon ka taman na taman o koba, na miyakalbos. Di ba? Ka di ba adn a anto ka, anda i mawatan na go di marani. Na aya mawatan na soponan ka, na aya marani na soponan ka. Oriyan. Yes. Oway, na di ko mitharo na youngest alim in the Philippines na si Alim Dariday. Ka sa ko lang siya wala ko yung dama, may oma ko. Imanto, tharo ka na youngest. Sa maya na 54 ako, 53, 54, pagiltan iyan. Na opama ka 53, na pakapagoyag na ko o Allah sa oyagoyag na idad o Nabi. Na sasapolo na ko di man, ako siya di ko kan. Na miya 63. Na ginawa ko a goodbye, Sarah. Ano, Amil Bahar? Goodbye, Amil Bahar. Oh, ka, padibitar na niyo, padibitar na niyo. Sabap saya na, giyanan i kakikinanglan tano. Sa mabaloy tano a di tano mapitna angkaya doniya. Fitna. Na bo imanto, angkaya miyasowa a Palestine, a kiyangkawii. Na giyanan a miyasowa a Palestine na toos man iyan sa kagiya na kaboy sa doniya. Aya pitharo o Allah sa Qur'an. Na 40 ragon na pakaoma siran, na pakadakl siran a pamilya malo. Na 40 ragon na pthaap siran sa doniya. Pthaap. Tonaa i pthaap? Aya maana niyan na pmbarabara siran, na mbarabara na pakaoma siran sii, opama na pakabaloy kami ni siya ki. Na di tano sii patarimaan na tira man sa, somon siran man sa isa. Taman a miyakasong siran sa Madinah. Kiyapagapiliyan iran na makabaloy siran sa Madinah. Na di na to miyarima kiran. So kiyapakaoma o ira, bago a masa, na miyakamowa iyan so kapaka-independence, bigan siran sa independence sa Britain, Great Britain. Na sii siran miyaka-independence sa anan a katatano kiran a lopa anan a Palestine. Lopa anan a Palestine. Aya kiyapaka-independence iran na dowa, 1947 odi na 1948. Since 1948 or 47, na so mala a ulama iran, a ulama a Yahudi, na aya antok iyan on na 80 siran ragon sangkaya, kiyadato iran, kiyapakasibay iran, na pnasn siran bo o Allah. Si mambo si Yasin, a maporo o manga mujahidin sa oras oto a biyono iran, inisark iran sangkoto a aya maana niyan na darpa iran sa Tel Aviv, na kagiya ko ptay na pitharo iyan. 1947 to 1988, na aya mimbabala iyo na manga Palestinian a manga awaraw ogaid na da ba iran tiyato na aya pagatoon iran na mbala. Ato, aya di pmbtowan sa intifada. Intifada. Oway, aya tiyan a niya pakaoma o ragon a 1988, taman ko 2017, 2027. Sangkai 2027. Na di ka pakaoma nan, na pagatoa ka o manga Palestinian a manga awaraw, na manga bobogr pn. Ka miyakapreparado siran di pagatoa. Na imanto na, miyatalingoma so oras iyan. Miyatalingoma. Ida ba? Samanoto na aya antok on angkoto a mala a ulama o manga Yahudi. Na aya katharo o Qur'an iran na 2022. Sa miyapos a ragon. Sa miyapos a makanto. Aya oto ko niyan si, angkoto a mala a ulama o manga Muslim na 2027. Sa maana iyan na pagletan iyan angkaya 22 ago 27 angkaya masosowa imanto. Anda i kaolaola oto? Na pkaoma so aya maana iyan na dato a tbang kiran a sii pkapoon sa Constantinople. Na anda man a tago a Constantinople? Sii a Turkey. Wi Saudi si Tayyip Erdogan. Mataan, wi Saudi skaniyan a manga pitharo o Nabi. Anda i kapakaoma angkoto a dato a pkapoon sa Turkey, Constantinople, na mada ko kadato na pkaoma so Imam Mahdi al-Muntadhar. Mada ko so Imam Mahdi al-Muntadhar na mlintad a doniya, na kasoy so baraka. Angkaya doniya, kasoy so baraka. Aya maana niyan na matoto so manga gadong. Mala a maperagon ko manga lopa. Kasoy a giyoto a manga tangap ko ilaw na miyagopan ko doniya. Sa kapipiya ginawa nga. Di ba? Apiya di ka nga kiboya, merom-merom sa Pilipina, anda di ka pakambisita nga rkami sa onayan. Sa di lopok pa man. Na miyagopan na oto a sepot iyan, na miyaginawa nga ko niyan ron dito mipi. Pangagani na ako niyan. Kapangagani, gitu. Na, na, na. Aya kabinasa man o baraka a doniya ko time i Imam Mahdi. Na pkaoma si Masihid Dajjal. Sa koto a oras iyan na pkaoma so Masihid Dajjal. Sa timan i mata. So sabar na tira na sabi mo. So sabar na tira di mabubota kaya kawanan on na di mata di wagin ilay niyan. Giyoto. Prilay ako niyan, marata ko niyan, ay, tutulan iyan. Tona, sa koto a oras na sanda babay na tabki. Na kinami-nami iyan na ba siran bo makaptona so Masihid Dajjal. Apiya anda na babay sa doniya. Koma ka so mama. Sa padiyan na aya bo ida kaliyan na di bebelog sa tali. Ino oto? Tali. Oway, sa na sobi na rokman. Oway, so na sobi na rokman. Nempolan. Ati o dopa-dopa na kay ina ino ke mabasa na miyakadawan di ka turun. Kaya po ba nempolan na gagawin? Na mana 40 ragon na paliliyan ma kowan so manga taw na aya po niyan goma na pat-pat. Paganay ron na Masjidil Haram. Ikadowa na Masjid Nabawi. Ikatlo na Masjidil Aqsa. Ikapat na Masjidul Tur. Giyoto so Masjid o Musa. Sii sa aya maana niyan na Tur Sinin. Sii sa Misir. Ay mato na biyombo ko na Israel. Maana na boundary, aya maana na ko pangitan iyan a Misir. Na mapasad oto, na sambayang siran sa sogo. Anda siran sambayang sa Makkah? No. Anda sii? Sa Manaratul Bayda. Anda Manaratul Bayda? Sii sa Masjid Umawi. Sa Damascus. Giya Damascus, anda Manaratul? Syria. Giya Syria, anda? Sham. Taman oto na Sham. Oto pitharo angka giya. Sambayang Allah, anda ka giraw na istaw. Na giraw sa, kaw so kowan. Isa miyakaoma. Tano wala na skay pa, pag-imam, di na miyakaoma ko. Ji'tu hina ka min ummati Muhammadin. Miyakaoma ko sii a pd ko ummat o Muhammad. O, miyag-imam na pmbaloy a aya last a prophet. Na da pag-imam ka miyonot ko Mahdi. Mimbaloy a ummat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ida ba tiyo? Mapasad oto. Na aya maana niyan na domingil na pinipilan iyan so masa. So dogayn iyan o Masihid Dajjal na ptay. So Masihid Dajjal ptay. Ka di niyan na ptay iyan na so Isa. Ogaid na sabap sa kagiya misosorat a di ptay, ba giya bo kailangan iyan, kaya kaptay niyan na matatatatigo iyan o Isa, na tiyatidaan o Isa. Kagiya giyoto i kaptay niyan na mitanaw o Isa so aya maana niyan na di sogo o Allah, sogo niyan si Masihid Dajjal. Aya kati Marata ini, marata ini prediction. Bukan aya problema na kagiya minipantag sa marata a ginawa doniya. Aya patot na aya maana niyan di pasinanan. Ka marata a ginawa doniya na aya pala aya pagkaroon na aya lagi ito sa langit na bandara Islam Marawi. So tiya na kami Australia. Sa ne ko ko ano kan di mana. Ino tadi pagayon na so mara na so mata a manga paririba. So mata a manga paririba. So mata a manga paririba. Giyanan i maana niyan, kompleto na haram. Ino oto a awid na, di katawan ka khilaf. Adn a kapito isa, dalil iyan. Ano bo kapit ka? Na giyangkaya haram na haram na haram, na da bo tikaw. So problema roo. Pangnin tano o Allah sa istorya ko. Sa pdalamatan akn si Manolo. Giyangkaya area ko na lim. Ikadowa ko sii di manosiya ko. Sii sangkaya kiyapatid giyangkaya ko. Sii kami pala niya makatod na kiya Usuliya. Sii sangkaya maana niyan na darpa. Na pangnin tano o Allah, palaya tano dn baloy a bilang a taw. O, palaya tano dn baloy a bilang a taw. Amin. Sii tano mapd ko kababayaan o Allah, a mbgan o Allah sa sorga iyan, a sogosogo pn iyan. Na mandn so pingkatan o lopa ago so ikapito lapis a langit. Subhanallah. Amin. Na aya mala on, na giyangkoto a masok tano sa sorga, giraw kon so manga salida, kna kami somod sa sorga, kami a masasalid kami. Tig on mambo o, aya maana niyan, aya inipapasang ko sorga, na so doniya kami. Tig on o manga taw a, tig on o Allahu Ta'ala, wa ma niyo. Kaya minisold iran sa sorga na niyan ma. Piyakaoma siran, kaya makaoma siran sii ko sorga na maoma iran so manga alim. Gaganatan iran sa petaw. Ino kano sii maoma di skaniyan. Tig on o manga malaikat a di kano man masahid, da kairan kano pag-istorya. So balas o aya pinakasahid. Ha? Di kano masahid. Tig on o manga alim a, Kadnan ami. Miyangaalim kami man. Na tig o Allah, oway. Na tig iyan a so mimbabalay sa masgit, madrasa. Miyamangon sa seminar, da siran i matatago. Tig iyan a ino oto. Na di kami mambo makada'wa o da seminar iyan. Di kami makapangadi o da oto a madrasa. Na so man so manga miyamangon sa manga madrasa. Na mo niyo sa finance, pira. Na aya maana niyan na matago, ka skami a manga alim. Na kna ba ko minikhagaga man kami. Tamataan ko ba adn a khatoon imanto a tatamok na koran sa koran, malo koran. Di ba? Tabiya ko, adn a khatoon. San na imanto ka na lulutang mo. Miyakargn na di duna, na imanto na tatamok. Na di o man oto miyakasogoy, na so tak na matao sa 1 plus 1 equals 2. Na kagiya doto, di mlakay so oras. Di mlakay. Kaw so nga ndigan kami. Kaya kami ng siyempre. Manga siyempre kami baharan kayo ko to apa, kaya lang kami ko ista kami ki sino na to, mga ista. Mga kata, saan ba? Kaya alam kami hindi niya kalabaro na. Na ino ako, nakikabo sila kung manot ko to bang ito. Ibarat ko pa. Sa mano to na so manga ulama i di daro masa ini area sa Iran na so ginawa iran. Skano manga tatamok na aya kira sa ini na so tamok iyo. Na di suporta niyo o manga ulama a tamok iyan. Na di daro masa iyan, di ginawa niyan i Jerusalem. Korek oto? In other words, so manga ulama i na datar o Quran, a aya kapakala niyan pipiya na sii sa kano o suporta niyan. O pmanodalay on, kiyatiyang. Na o pmatay na, ano na iya, pakapamayapayang iyan. Taman a manga lalak na di mati. Korek oto? Na di sir kano, ino to, hati. Na miyaw kasi pano, di o na manga loks iyan. Na aya maana niyan na piyakatindg angkaya panagontaman iyo saya. Ba langon a functional na datar iyan. Datar, datar. Na bila mambo na man kami pita sa lasa. Na sii mambo na datar iyan, ba mambo na ba langon a functional. Adn a manga taw a aya bo di niyan pagitong na pira. Na pira. O, na. Giyoto. Sa mano to na may manga pakasorga-sorga so manga sayyid. Montod so manga alim. Tharo iran a, kasowan iyo sii so mimbabalay sa madrasa, mininan sa madrasa, ay manga alim ka siran. Na pakasowan sii pn so miyamangon sa manga seminar, ay manga miyakapamandawa siran. Miyamangon sa manga madrasa, ka siran. Na go ko manga sold so manga ordinary a manga taw sa kasold iran sa sorga. Taw ko sorga. Pero aya mambo a kaw na alim, na sii sa Quran. Pakaontod so alim. Na pakaontod so alim. Mapasad na, tharo o manga malaikat, "Alim, katawan ka ini?" Na o saksi ngka, "Oway, katawan ko." Malai sii ba, so katawan ko na giya, tharo o Allah Ta'ala, kita niyo sa kawanan. Aya tangkd ka so kapakasorga na pisaksian ka o alim sa kapiya ka. Mati. Alim, katawan ko, oway, katawan ko, tona, ha? Igira pnosiya, katawan ko, pnosiya, maya ka, sa ni pnosiya, na boli. Ay, wa, apiya sa na rin na niyan. Na di, tharo o Allah, kita niyo sa kapasad iyan. Imanto na miyatang, na pakanaraka ka, na Apiya so alim na rarigi maka. Aw. Aw, so maso. Wala naman ako sa tao siya ba? Kami tayo lalagay ko rin. Ginawa tano, piyangalugan i Alim Zain, angkaya tig o suwara ko, kna tekapan iyan kami a kalilimod. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.